있죠. องจุลภกรรมต่อกระจำนาการในเตที่สามนาการเราการจุนเตอร์มีจะมีการเปลี่ยนกระไดโลกคือสมพรดำไปเมนอกาส่วนในดาวเดียบัวดาวมันดังรับรุ่นนี้รุ่นนี้บ้าสมคนลูกเทียนสมครูองจุลภกรรมสมจุลภกรรมสัวดำดังรถไปนี้ยมเย็นสมนัวมวยจุลด้วนดำไปสัวบัญเจมันไทม์ដំបូងខ្ញុំចង់សួរអ្នកស្រីតាកតងទូនីតិរបស់អ្នកស្រីអ្នកស្រីបានបញ្ជាក់រួចហើយថាអ្នកស្រីជាមេក្រុមនៅក្នុងក្រុមមួយដែលទទួលខុសត្រូវទៅលើសមាជិកក្រុម12នាក់ដោយឡែកខ្ញុំបានឃើញនៅក្នុងទម្រង់បែបបទផ្ដល់ព័ត៌មានរបស់អ្នកស្រីលេខE3 លើ4905ដែលអ្នកស្រីបានឆ្លើយបញ្ជាក់ខ្ញុំសូមដកស្រង់នៅក្នុងក្រុមខ្ញុំមានឈ្មោះមិត្តនារីព្រឿងស្លាប់ជាប្រធានក្រុមមិត្តនារីលីជាអនុប្រធានស្លាប់និងរូបខ្ញុំជាសមាជិកសូមចប់ការដកស្រង់តើតោះនឹងចំណុចនេះដែរអ្នកស្រីបានឆ្លើយបញ្ជាក់អំពីឈ្មោះព្រឿងនិងឈ្មោះលីថាជាប្រធានកងធំនៅជាពិសេសព្រឹកមិញនេះក៏អ្នកស្រីបានឆ្លើយបញ្ជាក់ផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់ថាតើអ្នកស្រីស្ថិតនៅក្នុងក្រុមរបស់ព្រឿងបានន័យថាព្រឿងជាប្រធានហើយលីជាអនុប្រធានហើយអ្នកស្រីជាសមាជិកឬមួយក៏អ្នកស្រីជាមេក្រុមដែលស្ថិតនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងដោយឡែកបានន័យថាអ្នកស្រីគ្រប់គ្រងមនុស្ស12នាក់ដោយអ្នកស្រីបានជម្រាបជូនខ្ញុំសូមឆ្លើយបញ្ជាក់ដែលខ្ញុំបានលើកឡើងថាមិត្តលីជាប្រធាននេះគឺមិត្តលីជាប្រធានរួមប្រដាប់រួមបើមិត្តព្រឿងជាប្រធានកងធំរបស់ខ្ញុំខ្ញុំជាក្រុមនៅក្នុងកងធំរបស់មិត្តព្រឿងគឺជាប្រធានក្រុមគ្រប់គ្រងសមាជិក12នាក់ទាំងខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំមានតួនាទីជាប្រធានក្រុមដឹកនាំ12នាក់ទាំងខ្ញុំនេះដើម្បីចុះធ្វើការងារពលកម្មទៅតាមផែនការរបស់អង្គការកំណត់បាទសូមអរគុណអ្នកស្រីមានតួនាទីបន្ថែមនៅក្នុងអង្គភាពជាកងធំនោះផងដែរក្នុងនាមជាសមាជិកដែរទេចា៎បើភ្ជាប់តួនាទីក្នុងកងធំនោះខ្ញុំជាសមាជិកកងធំបាទសូមអរគុណខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បន្ថែមថាអ្នកស្រីក្នុងនាមជាសមាជិកនេះបានន័យថាជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុម3នាក់ជាអ្នកឬក៏ហៅថាថ្នាក់ដឹកនាំកងធំតើអញ្ចឹងមែនទេចា៎ហ្នឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ដោយលោកបានលើកឡើងយ៉ាងក្នុងកងធំមានអ្នកគ្រប់គ្រង3នាក់មានប្រធានអនុប្រធានសមាជិកខ្ញុំជាសមាជិកក្នុងក្រុមនោះតួនាទីខ្ញុំគេគាត់ឲ្យត្រួតពិនិត្យក្នុងក្រុមដើម្បីចុះពលកម្មនេះចា៎បាទសូមអរគុណអ្នកស្រីអាចបញ្ជាក់បានទេថាអ្នកស្រីទទួលតំណែងជាសមាជិកនៅក្នុងកងធំនេះចាប់ពីពេលណាដល់ពេលណាខ្ញុំដែលគេចាត់តាំងឲ្យធ្វើជាសមាជិកកងធំនឹងខ្ញុំអត់បានចាំឆ្នាំថាឆ្នាំណាទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងថាពេលគេប្រមូលបាយរួមចាគេប្រមូលបាយរួមហូបរួមអីហ្នឹងទៅក៏គេឲ្យចូលទៅក្នុងកងធំហ្នឹងគឺដូចជំនាបខាងដើមអញ្ចឹងមានមិត្តព្រឿងមានមិត្តធីខ្ញុំក្នុងក្រុមហ្នឹងវាមាន3នាក់ដល់អញ្ចឹងគេឲ្យខ្ញុំហ្នឹងតួនាទីជាសមាជិកដើម្បីចុះនាំកម្លាំងរែងក្នុងក្រុមនឹងឲ្យចុះទៅពលកម្មទៅតាមផែនការកំណត់របស់បកដូចថាគេឲ្យកាប់ព្រៃអញ្ចឹងក្នុង10ក្នុងមួយក្រុម12នាក់ហ្នឹងបាន1ហិកតាអញ្ចឹងក្នុងមួយកងហ្នឹងបាន3ហិកតាអញ្ចឹង
lưng nghị lãng dân xu hồ tha ta cầm tì mùi nè cầm bàn khô bà ớt cầm tì bì bàn khô bà ớt cầm tì bay bàn khô bà ớt chà đó chẳng tất nông cầm nâng khi xa xây xây thạc khô bà hơi dân miên mẹt nà tử vô hơi nâng phán xa màn đó cô do tự tam bàm nà ca hì ca nâng đài chà bà xung ọc cún nhạc sĩ ai bình chạy ông pi thân lơ rồi bỏ nhạc sĩ thế nó được tam mà dòng đây nhạc sĩ đại bàn chơi cái lò mọi hái cứ bướng chia bát thiên con hơi nhạc sĩ chia bát thiên cầm mùi hai chia sama chất nơi không còn thầm chẳng nhạc sĩ ai bình chạy bàn thế than nhạc ná chia nhạc cục cục không còn tội rồi bỏ nhạc sĩ nơi bị lơ nhạc sĩ đại thế chà nơi không còn tội nhom nưng cứ nhom chỉ nhạc cục cục không còn tội hết nhom cục cục cầm tiền bà sớm học cuốn miên lệ con thế trong con tôi nó miên lệ môi lệ pi bay đà hạ tha con nhà xây cột cột con lệ bao màn thế nhóm cả sớm mai nóng đôi khi ăn miên chặt lệ phong cái đằng ta con mệt bướng đằng con mệt rên đằng tinh chấn đào lệ ăn đại đằng đằng chấn nhom ăn thứ mai nưng ở bàn phải chặt thà lệ bao màn nhom ở bàn đằng già bà sớm học cún cho tiệt tôn đã lơ rồi bỏ mất bướng tiệt đại chỉ mấy con đập nhà sậy to nứng chúng mồi đại nhà sậy sọt đấy nứng mất lý nó quạt đập rùm nơi đi nơi nông sạ chi đông cái lăng nứng quạt đập rùm bao man con thông nứng quạt đập rùm từng à bà sớm học cún cho bị lơ mất lý tiệt Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn bà sớm học cún trong trong xua pi càng nghe bậc chăm thằng ngày rồi bỏ nhà sấy chỉ vì sẽ tiệt tôn từ nâng cả đạo hiền nay từ lư nhận được nơi cầu bằng quạp rồi bỏ nhà sấy ta nhà sấy thọ bàn chùa ruộm rư cỏ phơi cà sầm rạch nông cả đạo hiền nay từ lư nhận được cầu bằng quạp rồi bỏ nhà sấy đại thế การปีสมัยนุ่งยังรู้กรรมการนอบังกาเกิดแผ่นกายยังดับแผ่นกาบรรโตก็บรรใต้ขยมบรรบานปลาปีอัศรุหรือเกียบสมกอดเตลือในสตรีขณีไอ้นั่งขยมอัดเตะผู้การยึดทัวร์ต่างอัคนีอันมีเนี่ยทัวร์เป็นนัดดังจังการเงินนั่งคือยังมันทัวร์ต่างอัคนีบ่าหรือเงี้ยยังลังเต็มเตะเปิดใบยังลังหกใบยังอันมีบัวเวงี่ปั้นบุพเพงกายกระสุนยังถักหกจ้า bà sớm học cún nơi không con rồi bao nhà sấy miên nhà na thưa kho vị nay rồi có thưa kho ca bệnh chia pì con rồi bao nhà sấy rồi có pì xã chip thiên xã chip nạn lừa rồi bao nhà sấy tiệt thế đại thế bà tam là khiêm chăm đăng thà nơi không con người bọc nhom nứng việt miền nam na thôi càng nghe dụ bay cột lẹ lui cầm lắng cô dương anh mỹ ca về ông ca đài chả cọt chư cọt khôn nên chẳng tới còn là dương mỹ ca là cọt chư đài khôn rồi mới có cọt khôn cái đài nhưng dương mỹ ca tam làm nạc ca để cọt bật cọt hơi ba sân đi cọt tha về cái mập nết ấy chẳng tới về cái tháng cọt khôn tịnh tua chẳng tới cọt nhom nó ca bịa đài nhom tha tạc khôn thực cam ca tê chẳng ở chặt tham ở quật liệt tham tư nhóm cà phê chẳng đai mà ở
bằng khom ở quạt tây thư tầng chư tầng chia tê cha nâng pê chư pê ai bà pê hộp chọc nhóm mình ban miền phan ca được rèn xe mình ao hộp chọc hộp quan tê cha phù bà ấy anh chia rọc bò rọc bò kê nè mình chia bị lừa màu cái ao dương hộp bà bay li pot rồi có li tờ long anh chẳng kê cất chỉ về kê bò về ai hộp chẳng nhóm có hộp đôi kê đây nhóm ăn miền lừa kê tê cha nâng cứ tám phan ca rọc bò kê bạn kia cầm nọt ai thì chà bà sư mọc cún tiệm tôn tên nâng tí tăng đài nhạc sợi thuốc cá hay nâng chồng ngài hay nâng tí tăng đài ở bộng một đài rồi bỏ nhạc sợi thuốc cá ta miên chồng ngài bị khí nìa bảo màn đấy là sợi ai mà chạy bán thế nhóm xong chạy tí tăng rùa nơ bọc bọc đáy khi nhóm nâng khi nhóm rùa nơ mân chạy khi nếp bì bì gà lô mai tê hay chì bì bòn mai tê chà cô bàn tay xa máy nó chạy đáy ở lại càng nghe mà đáy bán tùm nẹ tùm nông khi nếp mà đáy khơi khi nếp tê chà bà xa mò cún chó chăm ngay bì giả hạ co tơ gà lãnh tê hà rò bò mà đáy ở bộ nhà sấy hay nông pi cả lãnh thừa cả nhà sấy vĩnh miền trung ngài và màn đây hoàn toàn pi cả lãnh ruộng nông nông từ bồng bình càng nghe nông về miền miền đầm bòn chết đầm bòn trung ngài chả đầm bòn chết tới việc buôn phèm hồi mai pi bày hồi mai chẳng tới miền đầm bòn trung ngài tới vì hoa pi pi pòn mai bay pòn mai chẳng tới từ tam đây đại dương mình toàn mang cặp cà phơi chẳng vì miền cái thơ pi chết tới ngày chẳng vì chết tới từ thì lại đó các bạn tự tự chai nó men chết đi có phần tai khi nhau mình đang thay chậm ngay nó việc phần man cái lâu đấy vừa ban ban man rồi vừa về vì ai ban man ban này phần việc đang thay ngay của cái là cặp hay pi cái đâm của bạn nó bị đập bóng cái cặp nó chia phụng đồng từ lăng nâng đã du tới về chết về hít về tới về thẹn đó cả cái sự thì mau thẹn từ đó từ ốc từ poi nhưng tới về phụng tôi khả năng chẳng tới chẳng về miền ngài cả bà sư mọc cún lấy nhâm trong su niệm sợi chạy tôn từ nâng dẹp bê đây niệm sợi ruột nơi tam tì gần lạnh chạy lẹ nó cầu năm mươi pram chỉ một sách khi nhắm chọn nhà sư trong ai nhà sư bình chia ông pi pe về lý tiệt tôn từ nâng cõi pe nhà sư điệp ca tam khi nhắm chấm nhà sư hạ đôi chi mình cho ba than nhà sư điệp ca nơi pe na tê ai chi chnam trong chnam chật sập rầm muối rứa còn chnam chật sập rầm pi tại chẳng mệt thế rứa mới còn nhà sư chăm pe về lý na chia lẹ này pe về lý điệp api pi rồi bỏ nhà sư cha nhâm sôp chè cà rượu bia ngay rượu bia này nhâm mình đang ngay cầm nọt từ tam nam sọc nhâm mặt cho ba thì nhâm đang đặt cà nắng nhâm đang tha đâm cả ba nắng ban cả ba phải cha hao kỳ hiệp cà nưng vẫn còn tha vừa mình đang tha không khai đắp được khai đắp muối khai đắp pi vừa ắt chạm cha ắt chạm đi đang tha dưỡng đâm cả ba nắng đã khai cả ba cha chết bay mùi nắng vừa trong tức liền ngay trong nam ơi nhóm hiệp ca nữa ngơ bán mình đang khai nà bà sống ở con mấy trong trang su bình chạy rừng chân nằm ta nhạc sợi ai bình chạy bán tới bờ nhạc sợi ai bình chạy bán sông trình chân nằm đây khi nhóm hiệp ca nâng khi nhóm tam đây khi nhóm cực đăng tới viên nước nông trong năm chất sắp muối, đam năm chất sắp bờ, để khiom tam khiom cất tam ra đời ca nằng, của khiom thơ ca nơi không xạ chim nâng dẹp về bị chất sắp em là hốt đó chất sắp muối, mà năm hói, đó về thì lại khai xa mà xa tiếp bàn những đam của bà, đó đam của bà ban của bà phải chắc bằng khiom ca chẳng khiom pan tha nhóm nâng bờ mình chặt trong chặt sập muối đam chặt sập bờ nhóm chạm tập năng
Bà, xin mời quân. Lúc này anh bình chạy ông bì thay khai cho năm cầm nát rồi bỏ côn tìm mùi lúc này bàn tế. Cả nước năm nào bên nào đây. Cả côn khi ông cả nơi nông rộ bộ nâng nhóm của vợ trăm khai cho năm ba loạt đai nhóm bàn thả thả cả năng vị trong rất đơn nhân đài công hiệu cả chà vì mình đang khai đập pi cùng đang khai mui cùng đang đang tha trong rất đơn đài trong rất đơn nâng cái chốt sơ xe chà cái chốt sơ xe là toàn chốt sơ thôn đi nhóm trăm dần bắn cả nông nhóm hiệp hợp nâng tới quạt đạt nông nâng và hai chỉ khai mùi mẹ rai nhưng còn đạp bắn mà nó khiếm nó khiếm và hai chị bờ kết chìa nam nâng vừa hai chút sơ xe đó bờ dừng hợp cho nam dừng tam khai xạ chia xa xếp vừa chút nữ khai cắt đặt chả nếu thế em chạy cho nam thả chất sơ phẩm bấy chất sơ phẩm bốn rồi chất sơ phẩm phí con khiếm cao nâng đam chín năm chết sớm bảy, cha, phu ban thật đam chín năm chết sớm bảy với cả nước không chết sớm bảy, cha, cậu nhóm cả ban mặc khuôn đặt rộp bộ nâng rộp đo ba rộp đồ rộp bộ nâng cậu nhóm cả ban mặc khuôn. Bà vì nhóm trong mình chạy chúng nói ní, chạy tôn tên nâng về về liều mũi đã nhận xây ban mình chạy, còn lò máu tha nhận xây mình ban rồi nơi chỉ mũi nhiệt tế không. Ông lòng bê bùn khai đồng bốn, cậu bị riêng cả hai. Hãy cậu một tiết bà nhạc sấy, trời bàn kì bình chung tên nữ mù lật than rồi bỏ kháng phát đấy. Hãy cậu trời bàn rùa nơi chung bực nha, chạp bì bê nô màu. Chẳng nhầm chong bệnh chạy tha bê vì lìa, đại nhạc sấy rùa nơi chung bực nha, chung nói bê vì lìa chạy lẹ nâng nhạc sấy chăm bàn ca bà chạy tế. Dạ bê bà màn khai cậu bì bây nhà xây tận nơi chỗ mùi đây robot nhà xây nơi hàng xã có rất là mua lật than càng nhiều robot đây nhà xây khiêm sung bị chết đây cả đây khiêm khiêm chăm chết đấy nhưng mà chăm khai ngay nhưng chăm buồn đong đây khiêm cái ao nát chuột này nó buồn đong có thể chuột nhưng buồn đong chả nhóm mặt van rùm rẽ chỉ môi để buồn đong nè, nó cào mao, dù khé đây phải chọn châu mà khai tiệt đây, bán miền kề mà hai khi nhóm ao mà khăng mấy cái phô khi nhóm thả, vào đây nhóm chư thì cả năng kề đặt khi nhóm mao nó mà nhóm mao cũng ấy, hơi khi nhóm muốn nước máu có khi nhóm tô và đây, khai cái giờ từ sầm lạp, khi nhóm tô và thả khi nhóm mình tới tìm này anh. Nhưng tâm nãy nhưng mình tư tì, nhưng tôi và ạp hôm tư đài. Bán cái chặt ai này sẽ chiến nâng tư cho mùi khi nhóm mặt bì nẹ. Dạ, chia tiết tư bì nẹ nâng tư. Bán khi nhóm mặt chăm ngay khai cho nắm nhóm chăm mặt bà hê. Vô bật ấy cả tư nâng, vì nơi khó nóng. Khai cái chút cắt, vô cho hồi chứng. Vì mình đang khai bà màn, khi nhóm bị ạp chăm. Dạ. Bà, xin mời quân. Khi mình xin mời tiết tiết tôn tư nâng châm lai rồi bỏ nhạc sấy, đã nhạc sấy bình chạy thà miền kê chênh bình chìa. Ôi nhạc sấy rùm rùa nâng chì mùi ở đây rồi bỏ nhạc sấy khỏi bề rịp cả. Khi mình chông xua thà tá nhạc nà chìa bục cô đại ban bình chia nhận xây ao ruộng nơi bài thả ruộng rẽ chưa mua đây rồi bỏ nhận xây nữa hiểm sâu mình chạy chữ ba thả cá bình chia mình miên nên làm bình chia khi ông tê cá nâng khi ông nơi tất cả bia khuôn mình phơm ruộng rẽ cá nông đại cá chập một lô bị đây khi ông nâng qua tê để khơi khi ông dùng sau bao khuôn khang quế quạt đây quạt thà quạt phơi này quạt tật tam ăn cà vì này tê đầm bấy cùng ao dưng này chụp cá sạp cha cứ không biết là nào mà bạn chơi khi nhom ao rùm rẽ đây cứ
đây khi ông tê đại khởi khi ông dùng sau bọc luôn mình chụp mình chờ quạt che trầm vô khi ông quạt che dây tiện thà kê prà rừng cứ từ tam ông ca vì này đại kê prà quạt thưa từ tam ông ca vì này chẳng cứ khi ông ăn miên này na máu mà không mà khi ông rùm rẽ ăn miên này bà số mà con tên nhà sĩ ban từ phía xa chỉ mùi đây nhà sĩ thà nhà ná chỉ nhà này này nòm đây là bọn nhà sĩ dạ tôn từ nâng cao ôi cơ rộp ông cao vì nây nâng đá thế nhóm bàn giấy hẹt phòa bì ca rô nơ ấy chì mùi khía ấy chẳng tới quát bàn giấy phẹt nhóm tha dương rô nơ bàn đoàn lông khuôn hội rôm cha rây hói quát vô chật nhóm tha ao nhóm nâng rùn nơi chỉ mới quạt chỉ bắt đây chỉ bắt phun tư đầm bấy ao chỉ vật dưỡng rùn nơi to từ tiệt quạt ắt miền nẹt nam ao tê cứ bị bắt cha na tập bắt đây bắt phun dây khnhi đầm bấy ao phật vi chỉ bắt đây sạp tê cha và số mọc quân anh chứng miền này tha mình ban nẹt say mình ban bị phiền xa rồi còn mình ban chỉ chơi khnhi tha nẹt ná chỉ nẹt bình chia nụ tê như chỉ ca bị phiền xa to luôn rồi nẹt say nâng xoa mây bỏ nhà sợi thành chân mình tế tạm cả để nhà sợi miễn xa mình Mà tuần và đây khi ông quạt nhạc phía xa luôn luôn khi ông đang bay chụp ở khi ông nâng đôi thân nơi ta sẽ đai khuôn sẽ đai anh ấy quạt dây luôn luôn đi bịa tầng ọt tầng bảo man mau quạt dây phép khi ông thả ông ca chia bình nơi bỏ ông ca đi để bậc không ở dương luôn nơi mức này chẳng năng quạt dây bị quạt lùng lùng khi ông năng chụp khăn quạt chụp cái đai cái hai cái hai chỉ mới quạt tư năng tiện năng chia ba vào đây khi ông bà số một cún nếu bật mình đi mong và hết đọc hạ sầm nhật tí nhà sĩ bàn lược vì chúa mà nhẹ cứ chúa thao nhà sĩ chạm bàn tết thà thao đến miền tu nhật tí ấy đấy nhóm xong bây giờ thay chung một thang này cả vì xã chế cả đồ bông ọt đoàn khuyên gọt tàu thì đó là vì cảm hiệp cả các đại cục vì cả chập tìm lập nâng tới bán khuyên gọt châu ruộng có bần tay mình miên bình nạp bà cá tuôn thì thà gọt đang chìa nhé cổ rộng thân nạ tì bà mán khi nhóm một bàn đang khoản đang thà thang máu cứ xa hài cứ khoản là ai biết thà thang máu xa hài phần tai tuôn thì quất mà đang chia tuôn thì quất thừa càng ấy có cột cột không xả chìm tai cùng đang phần bên phía chỗ miền một quạt chả bà số một cún nhà sĩ ai bình chẹp vì càng nghe đài thay đang bàn phơi thế càng vì cả châu rùm phía chung càng nghe sĩ khác đài nhà sĩ bàn đang tiệt tôn đang tuôn thì robot một thay nhâm sông bạch chẹp bị càng nghe ăn vọt vì đào lòi máu miền thái đứng dương thừa càng nghe miền phê ai chìm rạ bàn dạ nơi từ thừa cho ca nâng tới cả đá chụp một lục từ lưng nghĩa hậu lật chạy hậu ấy hộp từ đó là phê thái nâng tới cứ chỉ chun sạc cam rồi bạc bạc dạ liếng có ai thừa cả đá có ai thừa cả dạ cầm nát mong láng man man làng chà chẳng cứ càng nghe bọc quát group tới tam chắc bắp bọc quát cái đây có cục chà pê prắc chắp bị mong bay quát chạm micro vài chuồng cái đọc lang sẽ liên chộp sẽ liên khoai bộ tới nhà căn khoai thế ấy sẽ liên khoai thế ấy tới nhà chúng nhé sẽ liên khoai bộ tới chà nhà ăn hoa nâng phong phiệp ăn hoa tục đã rơi mưa đông mưa phai rơi xong bây tập hợp tập bạc phở tập ấy giờ tư thư cam các có kế miền ca cài lòng ô này rất có kế phẩm mát nhân này lực sử dụng trong ai lực sử dụng bị chạy vì càng nghe chạy sát đánh đài nhạc sử dụng bàn chú bật tia chỉ mùi nhìn một tháng đi đài lực sử dụng bàn ai thả tập tùa bình chi rất có bàn khơi nước bên đài thả
miền sài gòn phía bắc nước bể luôn đại nhà sài chạm bàn nữ bệnh tật cả nam mũi chuyện lẽ rồi cả trán đại địa tôn một thang như thế cầu kỳ ca phải chống đại nhà sài bàn miền sài rồi hay cầu kỳ phải chống quật tam đan ca nghĩa quật tam đan đam tam đan ca nghĩa là hậu trả về tranh đang về tập lập một vĩnh cứ quạt miên miệt tì quạt ao dưng cầm nát mau ao dưng bật bọc cọt miên ao khoa miên ao lử dạ bật hà mong đập muối cứ thở đập muối nước bàn dưng hiện đào màu bởi cái này dưng đào muốn mong đập muối nâng lưng nghe những cái hàng tự ao prum dạ thay dưng thực cảm mình sạc cảm dạ về lưng nghe về học bài hao cái chạy bộ cái đòi bài cái đòi hao kê thử vai chuông ao tới rạch đấy chi cái chi đang muối nắng nó không tự đầy đông cái lăng nắng cái ao từ hề đặt cầm nọt quất đặt cầm nọt mà nè cứ mà mệt kì hề chạy hụi cái nóng chập pi cái hộp bao mong của muối chơi nắng cứ hề chạy cho ta khóc mà mệt kì chà ba cầm lăng bờ kê sạ ca cái nước cái thợ bàn tại chấm này cầm lăng sẽ tới được nhóm ấy thợ bàn chẳng hỡi càng nghe đây dân thưa trắng dân thưa toàn là khóc mong bình đáp ấy toàn màn đây bà dạ bà sư mọi con lễ sau đây ai bình chia bàn thế thà tháo cọt cục cồn từ lời nhà nát lời mề con thông mề crom rứa cọ cọt cục cồn cầm cọ bộc lực tặng ót nơi con ông xã chìm nâng tam khiêm đăng quạt cột cồng tu tử quạt cột cồng lừa mì con quạt cột cồng lừa nên cầm co sạ chim vua ba khiêm dạy thà quạt cột cột này cột cồng tu tử quạt từ khơi rồi quạt từ tua pin đại ca cứ quạt hai từ đạp pin này chẳng được mỏng chẳng chẳng quạt chỉ nẹt cột cồng đạp rùm từng à từng lừa cầm co sạ chim từng lừa thiên con thiên cầm na đại thưa mình lõ quạt nâng miên sực độ chẳng chả bà sư mô cún cho quạt trời rì ca tới nhà nà bây thà quạt nơi cao bằng quạt nhà nà đấy lúc này đừng thế ca rì ca nhóm mặt màn đăng quạt miên thà quạt rì ca tới nhà nà tê bì prú ca nóng quạt bà thiên công đạp rung nâng nơi miên mùa mật sâu bần tái nhóm mặt đăng thà mật thang nâng lăng bị lưu mất sâu cùng đăng phù cả nông kê miên toàn bạc ca bị nẹt đặc nguồm thà nẹt na tô bị nẹt na khi nhau mặt bàn đăng bàn khoan thà ca bị mất sâu nâng đạp ruộng quát sâu chiêng thang đặt thang quát một căn cắp quát đai chiêng sâu chẳng sâu quát nơi đấy tái mình nâng chỉ quát hì ca ao tự ông ca khang nát khi nhau mặt bàn đăng tế bò rồi miên đi phù khi nhóm xe máy nâng chồng bán tạm đàn bị xe cam phiệm mê đặc nguồm hóng bà xe mô quân nhật sấy lục thiên khi mô xe mô xe លោកស្រីប្រៀបប្រសុខឿនជាចុងក្រោយនេះលោកស្រីអាចថ្លែងរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុកសោកវឌ្ឍនានិងស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចផ្នែកកម្មដែលលោកស្រីបានអះអាងតែខ្លួនបានទទួលរងនៅក្នុងរបបកម្ពុជាជាបតីពាក់ព័ន្ធនឹងចោតប្រកាសបាត់ចោតប្រកាសឬជំនួយចោតទៅពីរូបលោកនួនធាននិងលោកខឿនសំផនដែលនាំឲ្យលោកស្រីតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រពៃណីតើបើសិនបើលោកស្រីមានបំណង ខ្ញុំសូមជាវិការជាចាប់របស់នាងខ្ញុំពីក្នុងរបប3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃខ្ញុំនឹកឃើញឡើងខ្ញុំខូតគ្រឿអារម្មណ៍ដោយសារខ្ញុំនៅវ័យក្មេងគេធ្វើប្របែកពីម៉ែឪបងប្អូនអត់ឲ្យស្គាល់គ្នា សាច់សាលរហិតក៏គេមកឲ្យស្គាល់គឺឲ្យរស់នៅដោយឡែកពីគ្នាធ្វើឲ្យខ្ញុំគេថាបាត់ការស្គាល់គ្នាដឹងពីសុខពីទុក្ខជាមួយបងប្អូនបង្កើតពីម៉ែពីឪពីជីដូនចាហើយក្រៅនឹងទៀតសាច់សាលរហិតជាម្ដាយមីងពុកមីពុកធំនឹងដាច់ផ្ដាច់ការទំនាក់ទំនងគ្នាអត់បានជួបគ្នាអត់បានស្គាល់គ្នាចឹងហើយខ្ញុំធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹងបាត់ការស្គាល់បងប្អូនសម័យនឹងគឺ
bẩm bát ca squat bông phôn cha chẳng thua à rắm nhưng chưa chấp na cha đời ắt đằng bông phôn luôn đời biếp na sụp tục giang na ắt đằng phôn coi giang đây mình đang chia ruột từ đời sụp tục biếp na phục cái trái đặt chỉ cầm chỉ còn ắt bàn đằng pi sụp tục bỏ bông phôn chẳng tha chấm nói tim muối ní nhưng chưa chấp khăng na cả bẩm bát vạ cầm cua xa nhận mật bông phôn bán chuột khnìa hái chấm nói tim pi nhóm chưa chấp về bọc phá nhóm ở thưa càng nghĩa cha thưa càng nghĩa tiếng giúp tiếng ngay bằng ớt à ha cha ai hộp mình cướp còn cha nhóm xong chết thả nhóm bay chân năm cũng bay khai mà phải ngay nhóm mình đã qua bay đâm ăn co sốt ơi nhóm hộp tê cha qua tập pi liê ba bay liê bột cưng co miền nam phía đấy bột chân bởi lý giật chế kì chế chân cha chân kì thà tà lông khưng đông tà lông khai tà lông chuyên phong đông phân phân có đại khám anh khưng ắt sơ khưng khóm cô để bà lạ bánh tinh tinh màu chụp nâng tà lông thì cha hai ca nghĩa mà phải buồn máu để sang bàn tập bay màu thì nhóm xong chỉ miếu ăn phụ chôm tàng mũ thà nhóm chưa chấp nà chưa chấp thà ai ruồn nơi khuyên sức tà đây phía phong hôm một cổ con dạ đây khmien cái lái xàm rôm dạ khmien phôi khmien mông cứ tha ruộng nước đôi sắt đôi thiết khmien ở vai chiều cao mà cục còn đi dạ ba trăm tập bốn lên vĩnh đa lợi do lợi chạy phụ dân cứ tha cà ruộng nước bắc nhom nưng cứ rong tóc bầm phớt con cà ruộng nước con robot bay chăm bay khèm phải ngày hai chấm nói một tiết cứ cài mao ở nhom riệp cà dạ giờ khi ông từ riệp cà hơi, ở khi ông bằng khom khi ông mà rùm rẹt tăng ca chít chấp, đại khi ông mình pin chết, đại khi ông mình chăng, ở khi ông chập chọc chập, không phải chết phong chọc chập nông khôn riêng cài khi ông phong, dạ, hai mình pin nóc tiệt sao, khi ông xôm chìm liều ăn phải chìm tận mưu thả, bây khi ông miết tay pu, quạt mình bàn tục ở đây khi ông nâng cột cầu khi ông, nâng mưa thay toàn khi ông, rứ rất có vậy chúng này hai cốt quăng về khi ông miền tây phụ rước lòng tên lê tê dạ cứ quạt dọc vào đây khi ông tự xâm lập chào dạ cái ra bị vào đây khi ông xâm lập về khi ông cát bàn phá hai chiếm mặt khai quạt mê con quạt lạc mà cầm riêng khi ông xâm cho con khi ông tự xâm lập chào cho con khi ông nơi tu này cứ mặc rập kể thả con ạ có bọt lúc nghe thứ ấy ạ khi ông vô tới cầm tế chào khi ông vô thả bớt bằng anh sẽ lạp con khi ông sẽ lạp khi ông ta cũng sẽ lạp con khi ông bọt biết tốt chè này dây bị cô lưu bạch bạch tê khi ông vô quát quát quán bàn dây hào của quát cho tôi bình tư đó ngay khơi tiết miền nẹ đại khang cái chạm nâng nâng mua mật dâu này mật dồi nè cái đào máu cái dọc xe ngưng một liên nè cho tao tẹt cái nhóm à rắm cái nhóm phải khai cái chạp cái nhóm dọc tới xâm lạp khai cái dọc cầu cái nhóm tới xâm lạp cho cái nhóm nè cứ ta chưa chắc chốc chắc nén nó khu lô hợp tôi sắp ngày cái nhóm mình ai cắt thôi bán thế hơi mật tại phần nào bông phô cái nhóm xâm lạp ở tẹt bôi cái miệng nè nà xoal xong bây giờ khu môi môi có miệng xoal đây chẳng hỏi đại bật sao tục ở khi ông sau dừng về đó sắp thằng ngày đi khi ông chôn chạm tục khăn ông chi bật khi ông mình bấm phát bán tên khăn ông rộp bộ bày khai bày chân ông bày khai mà phải thằng ngày khi ông mình bấm phát bán tên tòa tại chi bật khi ông sôn bộ khi ông chọc chạp đại ca vì nếu sẽ cam đi thua ở khi ông chết chết môi chi bật chẳng khi ông sống bất đam nhà đó là bổng phổ ổn à công chẳng bàn mê đăng nòm đôi rộp bộ khmai khổng ấy vì vậy tình yên áp bị chia bỏ rọt bà thơ ca khám biết bê xâm rạc mần ai hộp chọc bà bay cái bạc bổng phổ ổn chẳng công ai miên chì vứt bổng phổ ổn đôi khi ông tô tự tiết khi ông sống bàn dây tập bất năng sống à giúp bà là nhóm trang xua xâm lưu mối tiết nhóm trang xua từ lục bà thiên thà các bí giờ máy bay cho năm bởi khai mà phải thằng ngày hát ở vây bàn chỉ lục mê đặc nôm quạt đặc nôm và cát tay khăn ông rộp bộ cắp xâm lắp
bằng ọt à ha dạ thơ ba bà chìa bù rốt về tình yêu bằng phốt chiến sát đề đại chan dạ bê ruôn nơi khu miên sức giấy phiếp hộp chốc mình chạy dạ sliếp vẹn mình xa mô rôm khu miên vọt à ràm khu miên mình tì bết chìa ba bà chìa bù rốt nâng hai tà vay bàn chìa lục sẽ lãnh hồ rộp nâng nhóm xông miên bà xa tập bà nâng nhóm dụ bó là chá. គុណលោកស្រីរៀបសុខឿនអង្គជំរះសូមជម្រាបលោកស្រីថានៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសហការឬអង្គសក្តីពីនិកផតាងនៅក្នុងរំរឿងសូនសូនពីស្លាសូនពីតាំងតែពីដំបូងមកនៃដំណើរការសហការជួនចាប់ចោតតាំងពីរូបលោកនុនជានិងលោកខៀវសំផនបានប្រកាន់ជំហររបស់ខ្លួនក្នុងការអនុវត្តសិទ្ធិនៅស្គាមមិនឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់ភាគីឬចក្រមនៃអង្គជំរះហើយអង្គជំរះក៏បានសួរបញ្ជាក់គាត់ការវិងាយពីបំបីខែមករាឆ្នាំ2015 គាត់បានបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយថាគាត់នៅរដ្ឋសាស្ត្រនៅស្គាមមិនឆ្លើយតបហើយអង្គជំនះក៏បានកំណត់ឲ្យជួនចាប់ចោតឬក៏មេធាវីការពារក្តីរបស់ជួនចាប់ចោតនឹងគឺជួនដំណឹងមកដល់អង្គជំនះក្នុងករណីជួនចាប់ចោតនឹងបដូរជំហរពីនៅស្គាមមិនឆ្លើយតបមកជាការឆ្លើយតបវិញប៉ុន្តែរហូតមកដល់ពេលនេះគឺអង្គជំនះមិនបានទទួលដំណឹងពីការផ្លាស់ប្តូរជំហររបស់ជួនចាប់ចោតទៅពីរូបក្នុងការសម្រេច ແລະបងសិទ្ធនៅស្គាមមិនឆ្លើយតបមកជាឆ្លើយតបនឹងសំណួរទេដូច្នេះអង្គជំរះមិនអាចបង្ខំឲ្យជួនចាប់ចោតឆ្លើយតបនឹងសំណួរបស់លោកស្រីនេះបានទីហើយសំណាកាស្ដាប់ទៅខៃកម្មរបស់លោកស្រីព្រៀបខឿនក្នុងឋានៈជាដើមម្ដងរដ្ឋនីបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយអង្គជំរះអរគុណលោកស្រីដែលបានមកផ្ដល់ទៅខៃកម្ម ហើយតែខេកកម្មរបស់លោកស្រីនឹងអាចរួមភាកទីននឹងការស្វែងរកការពិតក្នុងរឿងនេះឥឡូវនេះលោកស្រីអាចចាក់ចេញហើយបើត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គូដៅណាដែលលោកស្រីមានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយសូមលោកស្រីជួបតែតំណាងល្អបានស្ដីសុខស្ដីចម្រើនហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលការសម្រាប់មូលជាមួយនឹងអង្គភាពគំពីសាក់ស្័យនឹងអ្នកជំនាញក្នុងការជូនលោកស្រីព្រៀបសុខឿនបើត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានរបស់គាត់ឬក៏គូដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅបានហើយ បាទជាបន្តទៅនេះអង្គជំរះធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់នៅសេចក្តីថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាសកម្មរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋមន្ត្រីមួយចំនួនដែលបានអះអាងថាខ្លួនបានទទួលរងនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុចែងបទបញ្ជាអភិវិពីហើយដើមម្ដងរដ្ឋមន្ត្រីដែលត្រូវមកថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុកសោកវេទនានិងជាសកម្មពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុនេះមានចំនួន 3 រូបគឺដើមម្ដងរដ្ឋមន្ត្រី PTCCP 1067 ហើយដើមម្ដងរដ្ឋវិនីដែលនឹងថ្លែងរៀបរាប់ទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាស្ថានការមុនគេគឺដើមម្ដងរដ្ឋវិនីដែលមានហាសនាម PTCCP 1066ដើម្បីឲ្យដំណើរការសកម្មការលើសក្តីថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុកសោកវេទនានិងជាស្ថានការមរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីដែលប្រព្រឹត្តទៅដោយរលូនអង្គជំរះសូមរំលឹកដល់ អនុសរណៈរបស់អង្គជំរះឆ្លាតដបងដែលបានចេញកាលពីថ្ងៃទី17ខែធ្នូឆ្នាំ2014តកតងទៅនឹងសកម្មភាពឬផលប៉ះពាល់និងជាស្ថានកម្មទៅលើដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេនីនៅក្នុងតំរឿងសូន02ឆ្លាស់02ឯកសារ E315/6កថាខណ្ឌ8ដែលនៅក្នុងនោះអង្គជំរះបានរំលឹកដល់ភាគីអំពីការអនុវត្ត ពីមុនរបស់ខ្លួនពាក់ព័ន្ធនឹងភាពខុសគ្នារវាងសកម្មភាពស្ដាប់លេខកម្មដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេនីឬអង្គហេតុសម្រាប់ការជំរុញជំរះនិងសេចក្តីថ្លែងនៅទូទៅអំពីស្ថានភាពឈឺចាប់របស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេនីឯកសារ E267/3កថាខណ្ឌ6កថាខណ្ឌ14អង្គជំរះតាមអនុលោមតាមការអនុវត្តនេះអង្គជំរះនឹងតម្រូវឲ្យការស្ដាប់ទៅខីកម្មដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេនី
cầm rắt trầm tại ông hai tầng lai ná đại biểu phong đang ông sơn nông rước sơn sơn pi sắc sơn pi bẩn nóc rì ế cà phê tại đây tu tơ ẩm pi cà chưa chấp nâng tục sau bên tận nia cứ mình nằm rơi ơi phơi cà bài chay đại khnì rửa viêng phía thân cam đại cà miền lai đại sa ông hai đại thật đại khnông bù sa lập hiệp đại sơn nông rước nâng phía thân cam tu tơ đại bằng co lai đại được bộ cam bịa sơn tây nội tí hai cà thay ẩm pi cà chưa chấp đi cứ mình trở bằng biên từ lớp sinh là bao chuẩn chụp cháu trong cả từ ban cai chụp nôm chụp đẹp đấy để dùng để thò đài. Còn thay bên lớp này tiết được thay thì bảo phê khai bị chia ca cho năm bị phòn đập ram. Ông chụp đẹp ban tranh đây từ mẹ lơ sầm nào xong là bảo thạ bây giờ vì nó mốc nàng đào mình đang đập làm ní xong ca bằng chẹp bằng phư ông vì sao là hiếp này ca xua đánh đau lơ đào mình đang đập làm ní không sạm là ca đại không nô ông chụp đẹp ban mình chẹp tha sứt đã bảo phệ kỳ không ca su đánh đau đau mà đang gặp lần đi nửa pê đau là khay cắm lừa ông hay để trai chuẩn ra cứ ca ca pê đã xong sọp chuẩn phu sứt đã bảo chuẩn chập cháo nâng nhiệm vụ hiệp vô để thoa này ca chuẩn mình chuẩn ra đôi khi này đá chuẩn lời đã bảo đau mà đang gặp lần đi khi thân nặng cam lại ban được tua rống đại nơi cai với sao là hiệp nơi trong đường sôn sôn pi sạt sôn pi mình ban đồng lúc bằng pin lừa sứt đã bảo chuẩn cháo trong ca từ tua ban ca chuẩn nuôi nhiệm ra đây bảo cốp đã vô để thoa lời sân bậc phía kỳ niên niên mình các nông ca chấm tua ai cơ xa y bày rơi hốc sập rám sá lạc phí cơ thạc khăn đọc mùi hay chìa bà tòa tên ích môn trẻ bà lạc anh chơi đàm đăng rộp đồng ní pi si si phi mà quân hốc sập rám mùi rộm tiếng bọc lực ông ca thi vị ô chô mà căn gái phát đo thay cám nông có tục sạm nà ca và hay ông nhà bà đại có sống dưới chuẩn phía kia đường xa thiên đại chuẩn phong đại thà đại không lòng về nơi ca đáp được khai cam đại đáp đại thay dưới rõ bằng phi tục sau về tận niên cha thân cam rồi bảo đạo mới đang đáp rồi ni ông nhà bà ban tâm lộ tâm ruột như môi nâng ông gặp ca phi tvo đại điệp cho mọi miền bộc lực này ông ca tvo ông quỳ ôm nơi khai bài đạo mới đang đáp rồi ni làm bài chui tâm ruột này khang rầm rồi bảo quát làm bài quát miền điểm hầu đang băng nông ca ใครเรียบร้อยปีตกสาวอุตเนียบก่อนภายในปีนี้คือเมียนวัตเมียนโลกบนลำหูกุยกระบายหนึ่งดังมาดังรับปีนี้สุดสดายดังมาดังรับปีนี้แต่โลกชั่วโมงไอ้เมียนเขยิมชั่วโมงก่อนแน่ก่อนแน่ยังเมียนเด้ឆ្លើយខ្ញុំស្ដាប់ទៅបានឲ្យខ្ញុំឆ្លើយពីចំណុចអីខ្លះលោកឈ្មោះកុលណែមអញ្ចឹងមែនទេកុំអត់តន់ឆ្លើយចាំកាក់បើមីក្រូហ្វូនឲ្យសញ្ញាក្រហមសិនណាឆ្លើយឈ្មោះខ្ញុំឈ្មោះកុលណែមលោកកុលណែមលោកកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាខ្ញុំដឹងតែឆ្នាំខាលបាទខ្ញុំហុកជាងខ្ញុំអត់ដឹងថ្ងៃណាខែណាព្រោះខ្ញុំកូនអ្នកកសិករដែរបាទតែមិនអីទេឥឡូវលោកអាយុប្រហែលឆ្នាំហើយខ្ញុំហុកជាងហើយបាទ66 67ហើយបាទលោកឆ្លើយច្បាស់លាស់ហើយលោកអាយុ6ប្រហែលហើយច្បាស់លាស់ហើយនិយាយរឿងអាយុវិញបើលោកមិនចេះថ្ងៃខាង
lúc chơi từ ba microphone ơi thì nhà cả hôm cũng ba nhà nhà đi lúc làm từ nuôi bán ông mình tới tới xong riệp chom chầm lời kịch trong khu bán lời chơi top nâng sầm nua thì mới ai trầm trừ cái này lúc chơi từ về mình trầm trừ nốt sầm nua nâng chìm xuôi luôn từ đây nâng chơi được chơi ăn sáng và cao chỉ ba nhà để chỉ mùi lúc phong hay off bị liên thì mẹ làm nào cá sạm làm cá phong lúc ở dụng mà là bật bật con nhóm học bẩm bẩn bà ở quân hay lúc cao ngày ở đây lúc cao nơi tì cái này ná nhóm cao nơi sốc phải ba khai tạc kèo chốc tì cái này như rôn nơi sắp tháng ấy lúc nơi rôn nơi tì cái này ná mà toàn nhóm nơi mình đôi khi sập ngày mà phục bậc cao đạo bậc lục chư muội hay mà nay bậc cao đạo bậc lục chư muội hay phe đại diệp bậc cao phe đại diệp đạo bậc lục chư muội hay lục miền côn đồn màn nhé sập ngày ní nhóm phục nhóm chùa ly mà nay nhóm chùa nhẹ bậc quan nhóm chùa về hay con nhọn mềm đây chỉ non bồi bồi nâng về xong tới lấy mới chơi ta lút là hốt nâng ba pì xong ngay này lút mình côn đi ba chứ mà toàn mềm đi ăn mềm đi ọt tầm nâng mà lúc con nám không nên lúc khi đang mình đang gặp ní không sắm nà cá ní lúc ai chạy điệp đồ gặp ông sắm nà cá ông pi ông rương hết tâm niệm tâm nông lấy bật cất để treo bàn chào bà con lấy chun chụp chào từng pi lúc luôn nôn chiên từng lúc khi sầm phón đại phu ai phát bol nhập vô lúc nước nông đập bom cam bị chia bị chia tập tay đại nọ mọi lúc tăng luôn chỉ đang mình đang gặp bà con ní ai cả khôi khát này cứ miền khang khôi khát phải khang sầm về rẽ khang riêng cai phơi khang phơi chất ไอ้เจี๊ยบพอลปีบะได้ตัวปีบอดอกระดได้เจี๊ยบเนี่ยหน้ากรรมตัวคลุ้นหนึ่งบันการเมียนปัดปกติเราหดเอาสับไงนี่อันนี้คือสันบัลลูกเมียนบําน้องคือไอ้เพื่อเหมือนเจี๊ยบหรือปัญหานี่ไอ้เอาอย่างแรกก็สมส่วนเตอร์ธาเมื่อวีนมกดํานางดํานางรับแบบนี้ได้ถ้าตาเพื่อจะได้ทลายเรียบร้อยบางปีระบาดดํานางรับแบบนี้ต่างอ้อนี่ต่างใบรูปนี่ในขนมนาคาโดยมันได้ถ้าตาดํานางรับแบบนี้เพื่อจะได้ทลายเรียบร้อยในขนมไอ้หรือก็ทางเมตวีปราปรานึกาตังสมนัวสัวอกวัดชลายตอบนังสมนัวบอมเมตวีบาสมอคุณลูกบทินยังขยมจังสัวสมนัวมวยจำนวนน้ำเชียเสกได้ประดามน้ำใบกวัดอาชลายปีตกเสาระบกวัดบ้านลูกเทียนนะองค์พระอนุญาตให้มีเป็นวิเลียนสามนาทีสมชื Merci Monsieur le Président สมองคนลูกประเทศสมครบลูกประเทศลูกลูกใส่ใจกรำนักเพียกีต่างอ่ะจำเรียบสู้ลูกกอลนายมขยำนังสู้สมนัวมวยจำนวนโต้ดำเบลูกอาเรียบรอบอัมพีเรืองรายระบาดลูกบานลมอัดมันดังสัวสมนัวดังบงขยมสมโยงแต่เลือเปียสมตังคลุนจะดังมันดังรับประเวณีระบาดโลกคือไอแกสาเออใบสละสายสับประบุนปัดสับใบเอินเชียเปียสาบารังโซนโซนประบุนมวยปีใบใบมวยเชียเปียสาขมายโซนโซนประมประมประมประบใบประบใบประบใบเจ็บสาองเล่โซนมวยโซนประมวยโซนประปีโซนประใบดำใบอาจจะอาจโยนลำปีสายชีวิตระบาดโลกมนังเลือกล้างลำปีการเรียบอภิปีปีขึ้นโซนสังขายปอนเมียนในขนมเปี๊ยะโซนต่างคลุนจะดำดังรถไปในระบาดโลกลูกบานโจลฟือกองตัวประตูมาลูกเตยพนมปิ้งกลายมาเทียดลูกตือขาดกระเจ
nâng từ khai mình đồn kỷ nông chân mà bom bằng rồi chất sập bằng mùi thật nhầm riêng rộng chẳng trông trời thế nhầm chỗ tư chế thế nhầm chỗ tư chất sập ra mai chỗ chỗ tầm đồn kỷ nâng bà kỳ chuẩn đăng vị chất sắp pram bằng nơi ở bàn chú lên nơi chê nâng bà mò lăng mò rung pinh bàn bà mạng khai của nhóm mặt chám đã hãy kịp chuẩn tư kỳ chê thiệt bàn mùi dạ tốt bàn kỳ chô tư kỳ bà quân ở trên nơi mùi còn quân tôi chân soi nâng bà kỳ hai còn quân thì phì bà nhóm tên nơi nâng có bàn mùi dạ tôi tiết cô kê chập chân soi nơi ta tiết mà cái trâu của chú nhóm tận nơi đầm bon cho môi lúc sập hia nâng à hàng khét anh nâng hàng khét đấy mà ông nâng mì khét thì ở nhóm tận nơi môi nâng thiên vô thiên khét khi nâng nhóm tận nơi co đầm môi và nhóm nơi môi dạ tôi tiết bằng nhóm và ba chất lấy chất bằng nhóm khi bằng kho mọi nhóm riệp ca nữa nè và riệp ca rằng khăn khi cầm nọt ao khi bị đá mau lái khi ông gặp thơ ca nó kỳ hào khi ông bệnh mình hào khi ông hào kỳ gì mà một khi bị đôi khi ông mùi nay mùi nèm đó là hào làm nè năng tứ rồi hào chòm này và cái ơi nay năng bỏ được mình ban mà mau hào khi ông nhóm cục khí nhỉ khi ông mệt chết cả mau bị còn cô nó kỳ rồi mau nó năng kỳ tha ấy si a đôi kỳ đây mà đất mà kỳ chè là hào trắng đó là trong máu cô cái ớt miền thái cái nôm đã cắt kìa này mật này đi nó chom cả đá bông nó cái mà khang tè nó mà chua chẳng bà là hai có cái nôm nhóm từ mũi tật và nó mũi tật nhóm tha tới bên giường và tới bên mật là từ tới bình đo tới đo cái lấy là nghe cái xua nhóm tha mất mà mất pin chặt đấy nhóm tha pin chặt ấy nhóm cô nhìn nhầm đại kia dân nhầm tập pinh chết ấy nhầm ọt đằng phòng nằng ô cái thà má cái từ mưa kia chứ mấy mình phạm nhầm từ mưa kia bọc nhầm ọt đằng phòng còn thảo từ liền nhầm từ liền nhầm mình mưa nè mà nắng có chọc tới cái thà bờ chân ở kịch tiệt rồi nắng bàn sai tiệt thì ao nhầm màu tiệt mà tròn co mũi kia đó mong bà tròn co nó lại bòn co đó mũi nằng à chuẩn có tất kỳ bằng áp trong áp lăng bạn đằng đó đằng mà cái xua nhóm người ta bình chặt ọt tê người ta chẳng bạn khi ông tha khi ông ọt toàn đằng mà chẳng kỳ cầm nọt ở khi ông bay thằng ngày ở kịch mơ nâng ngày bò dương mình vô là nâng ngày cao thì tôi khó trâu luôn anh kỳ dây mà mạng nâng khi ông có kịch bay ngay hậu bài của mình châu đấy à năng ngay phải chặt bọc nhom và bọc trong men cu để đăng nơi sọc và nhom cất chăng đó nó cất dù dù bán bay ngay nhom tha bờ cất về anh thấy về anh phế mình bán sọc chất bán bay ngay có khi mà xua thiệt đó cái xua nhom của ai cái kiệp mới tha cá của cá tất thương mấy phần tay không chất nâu nâu đỏ đai và nâu đau đỏ đai kì bà khom bò dương men cu để đăng nơi sọc mà đôi chân ấy phần tay không chất tha ca tất ca cho khải lộ bàn ru bàn khơi mê khơi cài đằng kia khải lộ bàn đăng sạch đường sạch hết à, nâng không chất bọc nhom nhom dây tròn bàn trong bà bạc lời chất bàn nhom đã pia bà đăng mò tất là ca đã mây ao chui nơi lời chất nhom khla nâng ngày nhom nơi khăn nó đai phần tay bà quân nâng ọt ọt lên như nhom ọt lên này nơi tại vô bọc nhom kết về anh tha bờ mai anh cửa xây và kỳ cửa xây dương mai dương cửa xây kỳ cửa xây nhom kết trong khuôn trong chân đôi chân nhom sọc chất nhom tơ sọc nhom tại chùa cù từ đăng kỳ có ở trong nhóm đây này kỳ này chạm là hai nhom có ao kỳ sông tô kỳ mà thứ mấy bậc nhom vô này hai nhom lên tới có khi khôi kỳ thì vô đây năng ngày đôi chân ấy cô ký ọt thải đè năng ngày bắn tay không chất nhóm nơi ta on là hốt bàn nhóm đã biết mình đăng thơ ba mình tha bà con nhóm sọp ngay như cái đòi thơ ca ọt men pê bởi lìa
mau bị thơ ca ngày với nhau dục láng tới đó cho nạp đòi mong đọc mà tận đọc bạn bỏ mà vinh dục mà thơ ca ăn miền tiệp liền chẳng mà khi ông đã biết mình đăng ai khang tà la ca rồi môi mê tử vi chui chịp lợi chật nhóm giảng mạch ai bàn thu năng là khi ông phát đăng rương bản năng ca nghe khi ông bà merci. Sau một cơn lụng cơn mềm, lụng ai riệp rọp bàn tế thà ta cả riệp cả bà lụng lụng prật tư dạng mạch đáy hay bê riệp cả nâng lụng mềm rộng dạng mạch đáy. Bê riệp cả khi ông nâng có luôn khi ông này có dương cổ rục kì hay dương tư bài khả nông chất nực độc đua lời lòng ba. Mà sọc chất tư tầng trom tầng mục ngu tư tầng trom kìa. Và đôi chân ấy, từ đó là cái ao dương côi tuôn mục này. Và côi tuôn mục này tư xây khẳng ní, bọc khẳng ní chẳng mên bài xa lối bị mục. Hay khó áo cái thông đá, khó áo cho non phô bốt, khó áo khó mạng. Và mà nẹ bì gặp lê. Và hai kì nẹ mê kì nẹ bạc ca thế. Kì nẹ ao dương thà bộ vô khí, kì bạc ca sọc bạp giang. Vô cái này có mọi lệnh cái này, bởi lệnh cái này, mình bà nhà ha, mình rương, mình hết đòi xa lạp, xa bạp cái dân. Cô khi ông này ở hiện nay, trời khai kì, bởi khai bàn ruột, bởi nẹ mình khai trời xa lạp bao giờ nó nâng, nâng ai. Rồi lúc nè càng cặp, đôi lúc khi dùng phôn, quạt đăng hai, thay cho nó nâng, thay quạt mình đăng à nâng dì rương bọc gọt ai, nâng ai. Bạn đẹp khi ông trời đăng, bạn đẹp đăng chanh mau vì na. Bạn tự bằng khom ở riêng ca ở khá bạch bạc trua xa khá mình pinh chất hay bằng khom thư ca sắp bạch giang thằng ô nâng ai ớt mến pi rồi lìa và thật ngay mình thả thư dục tiệt và đốt lương ở xây mà đọ cho nạp dục tòa mong người ta đọc mà ở chục nâng khi ông khẳng ba bà bốn nhóm đó thế nạ bà bạ là lâu nâng khi ông dây bị hẹt phó nữa. Bà connaissiez-vous monsieur Kulnam connaissiez ta lok skwal propon roba lok nou mun thngai riep ka te hai lok ai penjol ban te tha bên là lục khơi và buồn lục nâng lục mẹ rộng dạng mạch đá là thằng ai đẹp cả nâng. Nhóm ọt bàn chua lê và buồn nhóm nụ. Nhóm khơi nhà rõm tay chả mền. Bàn tay khuôn khá chả lạp. Và xâm khăn vì nây dùm non bồn bốt đang sạp ấy. Nâng này. Khi tha mặt ná mặt nâng ấy. Khi tha cùng vô chương rê tắc. Vô chương vô đáy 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 dùm non nâng. Và dê chân mòn kì dê chân. Đôi chân này dương trâu tài khá bà ca phía khuôn. Mà dương hến dương trâu tài sạp. Hồ khơi nhạc sạp chả ơn phân khơi kì vô tớ mà nâng vô tài nà. Bà khơi nhạc bạch chân. Chân bạc nhóm khá nhóm ọt hên. Ọt hên tỏ bà sốc chất cho ngom. Mình thì dê mình sẽ đây kì tha tới cờ rục kì tư. Dương kì tha áo đã trọp ngươi bạch cỏ. Và đôi chân này sốc chất nhóm ao ta chưa công ấy nhóm ọt bàn mà bàn chụp mê tử vi bê ni tê và nhóm đăng trong luôn nhóm và vous avez un dit mình ấy lúc bàn cho là chùn lúc bà thiên thà lúc ọt miền cầu thì et que deux enfants étaient que kon pi nea ban kaet phliem nang slap nai knong amlong robob kamchea phiet thap tai lok ai riep rop bantech ban te pya pon nang ka dai propon lok kaet kon ma hoy slap phliem nang hai pe nang lok men pratikam yang mech dai na pe dai khoeng baep nang nyom ba chong phlech dai a nang pan na kon nyom kon men pan na vi ot krup khae về ban đã được tập làm khay, ai có bộ mũi khay chẳng về lưu tới bên chẳng ngọ, bà nhom mình khăng cái khăng đấy bây giờ thì hết nơi chìm non kì nè, đằng sau mấy bà nhom khăng này, bạn dương khăng không chất,
đau trong chất, cái đau từng qua, cái đau từng khuôn. Bạn dưng men sách ấy nâng dưới đôi bạch bọn này, bà bạch bọn cho non Pol Pot đang sắp ấy. Nhóm cô mình hên to ba kia đấy, sọc chất vô côn, vô tự cọp tới lúc mấy cái đôi, bà bọn nó đê, nâng tì bệt nâng. Sọc chất nhưng vô côn tự cọp cho bà đê bà đà ta. Nhưng ọt hên là dưới, dưng thơ chìm. Bà nhóm ọt bà nâng, nhóm men sách tiết nhóm dưới bà nâng bà. Et savez-vous pour lúc đừng thế tha mất ban chỉ câu lũ nó là lụt đúng không? Qua tuần qua tuần. Có nhóm ở miền tham mình đăng nhóm đăng phần tay mình hiện gì về dương về đôi thà khôi chặt say thì sâu người chân tư về bạn cầm lăng thì prà lăng phê chân về bạn cầm lăng đôi thế này dương từ miền cà làm bạn chẳng văn dương khấn cô dương mình đang phơi dạng mạch kỳ ruột mà cho non nắng đang sa phải sệt bọc kỳ kỳ thà xuyên xuyên cho nằm và hên đập chán cứ đạch cò đấy còn đạch đáy ấy cứ đạch trường và nhầm kết hơi chẳng và trong ban nhầm khấn nằng văn tay khấn không chặt đòi chấm non đi thế bạn nhầm to và bắt đăng mà đó lúc ta là ca, lúc mê tử vi nâng ở chui ta chui dẫn mạch lời chất nhầm cái lô ban khám mê dự co coi ban là ô chuyện này tiết không ai đôi khi nhầm mà không ai làm bạn đôi khi nhầm mà avez-vous cho cái mà tiền nó lục miền cầu đấy cái khi mà tiết khi mà nơi thể hiện dân chuyển non Việt Nam đó hay ní khi ông men đây lục đấy và khi ông trong mình chọc khi ông trời chọc trầm năng như ai biết cái và chụp nó có mọi men với bảo bạn mà trời chụp ở hà linh và ở miền cầu mua vậy là men đặt mua vậy prà sọp ngày nằng và riêng sâu đấy có khâm bằng riêng khôi thời khâm riêng tới anh men câu nên men là anh đấy nè tầm nang bảo anh nhưng và khi ông học phần năng et le fait de ne pas avoir cho cả đại lục không miền cồn chẳng ạ, mình ai cắt cồn bàn cồn đại nhật lũ đến thưa lúc miền ca chư chạp thế, nhóm chư chạp đại, cái vấn đề bàn khi ông mao đang chỉ môi lục đôi tham mê tiểu vi ở chui, ta kết rằng mấy thưa ba khi nhom, thưa ba bà quân khi nhom, ở khi nhom tôi là ở miền cồn miền chào hay men trâm bà phôn nhóm mấy con kia khá khá thiết à khá men con hết ở tức đòi con ẩm ba men đài nẹ ca cho môi khi nhóm nâng và nâng rương bọc kia rương khi nhóm ọt con nè mà con mơ trời là lụt con mơ trời là lụt đăng với bạn cầm lăng rư môi giảng mấy con khi nhóm ọt đăng đài con khi nhóm ọt chè về thi bệt nâng chẳng bắn nhóm cháu chman tha mau bị bà phôn nhóm phê ọt đăng giúp ọt đăng ngay bạn nhóm chứ chắc nhóm phát đăng mau tà la ca nâng bà đang mình đang làm ní có mọi gì từ đây tới đây là riêng nắng luôn lên từ đây tới đây đi lúc đang rồi hơi bằng cái hơi lúc một xu nữa một số đập từ khay cam một lúc một số đập cả sai điều tục điều rob tục sau về từ nia từ bao lúc chẳng riêng nắng dây mà đong nắng ban hơi hay xong lúc số đập sầm nuôi ban cho ba hay vô sầm nuôi xong chơi lại top tụm hôm hiệp trầm tư chạm bắt chơi lại top nắng sầm nuôi nắng ban hơi nè từ đây là đập đong hơi còn là hương đang một là ca nâng chắc không men đâu phần bà không ở phần bà khi ông dây trái nó về cô chạm mặt ở đây khi ông chậm nàn này hơi bà mềm mềm viên làm con hai anh chắc chỗ chăm đạp tuần nua nè đâu chạy thế chăm đạp tuần nua sự kỳ su nữa
Mẹ tử vi lúc xuống, chăm lúc sạp tổ nuôi dốt xe lai tốp nó dùm nua, bạn hỏi nè. Xem một con lục thiến. Khi em kết thả đàm được rạp ở bên nếp, có bạn xe lai tổ dùm nua trong cái đôi bác nhóm rồi trả hỏi. Khiêm kết thúc lục chiến bản bài chạy về liệu chế bà hơn chẳng muốn về vào Vatican chun từ phía kỳ xe nhưng từ lúc lúc ban bị chạy thay lúc ban ca nơi cả lại mỗi đại miền mua thay co đập mùi lúc ai bình vô bị cả lại nâng ban thế co đập mùi nâng chia cả lại nhà vậy đấy. Et pourquoi vous étiez à... hai hai đấy ban chạy lục từ đó một tí co đập mùi nữa. Nhóm tới cái bị chun tới bị còn qua tới ba ban kì vô tới nơi kho đậm mùi nữa và nơi thơ thầm đa thơ bị oi tới sung là thơ tiệt là thơ ấy là và buồn nhóm mới cái hàng sung sai tới nhóm mới thơ để thà chui thơ tiệt kìm đi pet đi ấy tạm khai tạm sọc về dân tới và miền thơ ấy đây nhóm thơ bản năng và bàn tới đó nó ban kì điệp ca nữa. Nhóm mẹ bà nắng men ấy thiệt mà. Aviez-vous été? Kê bình chun lúc từ có mùi nắng. Chỉ cả đã toàn là cầm lúc rồi có kê chặt tăng phía là cách thamay ấy lúc từ thì nụ. Kê đã toàn là cầm ấy bà mê còn bà kê chặt ấy bà kê rôn dương ta nông. Mà phần tay dương nông son là than bà kê mình tha dương nó kê còn bạp tham mê nắng kê chặt hồi. Bà dương đăng thật cái đại tuần là cắm bà dương xa dạng hình này dưa cho mùi kia. Mà cái ai thua ấy dương thua nặng bà. Je vous remercie, vous nous a... Sao mô côn, lúc bà này dây em phì bà rồi bà lô. Lúc ai đếp rộp lùm ắt phì bà rồi bà lô mình thạch bàn thế. Có chìa nẹ ná chìa chôn chết khám ái rư có chìa chôn chết ấy. Hay có mình là dụ bần mán. Bà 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 nhóm chôn chết sốt mỏng. Mà chôn chết nó sống nó sốt mỏng. Nhóm bàn khám ái sốt. Mà chôn chết nó mà nó gửi đi đồ mong kì điệp ca ai nè. Savez-vous l'âge? Pi đại quạt rệp ca chỉ mới lộ nâng con mẹ dụ bảo màn đấy. Nhóm ớt ớt đắng và buồn nâng của cái ớt trẻ cái gì chả nằm đam pu đam sâu với những dương ớt trẻ đừng cả thì ngầm anh. Bên đây cái chman cái trẻ tha phải học. Mình chỉ non ca mỗi nhóm ớt toàn đòn mà phây mà đắng còn mình đắng nhóm ớt đắng đẻ. Vous avez vous mon ni lok ban nijei tha lok mien ku dang dang neu phum hai krai robos khmai khom lok ban chuop kwat veng anchang nyom chang sua tha krai pi robos khmai khom mai nang lok mien thlae dai thlop ket tha chang bai pi propon lok te nyom chang bai dai pan bai je mon ruoch jeung ban ka hai ko jeung mon hien jeung khlaj dai tha mà đai dương người sấy kia người sấy dương sốc chết thì sông tô kia hàng nô vinh cù đờ đằng bà sông tô cái tha nhom sông mà thưa mấy nhom bà này vô kia này chưa lấy nhom sốc chết nhom xa ra phía nhom chun bay chì như ngay mà giờ non Việt Nam đòi hỏi nằng nhom chun kia người tha ấy đấy kia cày mốc kia miền bắc đây tây đài bà chẳng bà nhom ở phần nằng. Vous avez lúc bạn chơi thả và buồn lúc chơi chun chuyện phe tịch phong chấn
bây giờ lục miền bắc quân đã chịu chun chịu thiệt tịch phân nông chẳng ta về miền bắc co ba nhà hai đào lục thế không chỉ vật lùng nhóm nay mỗi kế gọi miền lịch lư ấy cái tha che dương cho phải gọi kế gọi tha dương dương gọi tha kế gọi bàn sóc là hột đài mà một tha ở bàn sóc dương gần đây mình bàn đài nâng đôi khi này mai dương đôi ấy đài nâng còn còn là kia mình đang thở tha dương ngả không ai chơi ấy gọi chuồn chia chơi gọi dương ở chơi đi được như này rồi với dương với sứt mà này bẹ cái thai dân đơ tiết năng của đạo năng dương trai yul nông ca năng hiểm yul phần năng mà ở phần năng je vous remercie. Sau một cơn lục đầm đằng rập về bên ấy lục thiên mà chỉ đào pel sầm rái sau một cơn lục thiên. Bà, ông quân là nên đào pel sầm rái. Ông miệt bậc ca sầm rái chạm một pin thì tới hơn năm mong bảy sau một chơi chơi với những bài mà to cái sầm rái cá sầm mà cá. Môn treo sầm rái cá rồi rồi đào lại sầm rái đập tụ rung chạm là miệt sạ sấy đào đầm đằng rập về đâu đi. Được nông lòng về chung sầm rái nâng ngòi chơi quạt rung chạm một cơn lực. Ông ca thì bị ố một căn lại bắt đào cái cắp nông tụt sầm mà cá này với nơi bị liềm mỏng bảy sầm rái cho.